Ҫураки тапраниччен икӗ-виҫӗ эрне кӑна тӑрса юлчӗ. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫанӑ тавӑрсах ака-сухана хатӗрленеҫҫӗ. Пӗрисем вӑрлӑх тирпейленӗ вӑхӑтра теприсем техника юсаса ӗлкӗресшӗн. Пӗтӗмпе республикӑра кӑҫал 560 000 гектар ҫӗр ҫинче тӗрлӗ культура акса-лартса ҫитӗнтермелле. Вӗсенчен 324 пинне ҫурхи вӑрлӑхсемпе. Вӑрнар районӗнчи лару-тӑру еплерех пулнине Мальвина Петрова корреспондент тишкерсе килчӗ. Выльӑх-чӗрлӗх ӗрчетсе аш-какай туса илекен хуҫалӑхра тыр-пулсӑр ӗҫе ӑнтараймӑн. Ҫакна лайӑх ӑнкаракан Вӑрнарти аш-какай комбиначӗн ӗҫченӗсем шуҫӑм ҫутӑ пек ҫанӑ тавӑрса хураҫҫӗ. Хальччен кунти 15 механизатор тӳпипе 10 000 гектар ҫӗре акса лартма мехел ҫитернӗ-ха. Паянхи кун тӗлне ӗҫлесе пыратпӑр. Канаш границинче пуҫласа Вурнары кунта и Шумердинский границӑна кӗрсе кайнӑ Шумердинскийне эпир пин гектар ытла тоже обработка туса пыратпӑр. 2000 майлӑ. Пӗлтӗр илнӗ литр топлива эпир 33 тенкӗпе, кило топлива илнӗ 33 тенкӗпе, или литра куҫарсан пулать 26 тенкӗ те 50 пуса. Но паянхи куна уже илетпӗр кило топлива 44 тенкӗ те 50 пус, литр уже 37 тенкӗ. Уже ҫулталӑк хушшинче топливӑн хакӗ ӳснӗ пулать 37%. Йывӑрлӑхсенчен хӑраман хуҫалӑх витесем тума 95 миллион, ҫӗнӗ тракторсем туянма 60 миллион тенкӗ тӑкакланӑ. Патшалӑхран тавӑрмалла сум илмесӗрех. Пус ҫумне пус хушмалли ӑслайсене тишкерме килнӗ ытти районти ҫӗр ӗҫченӗсем тӗлӗнеҫҫӗ. Вӑрттӑнлӑхӗ вара ал тупанӗ ҫинчех. 12 ҫул каялла вӑй илнӗ хуҫалӑхра ӗҫ йӗркине вӗренсе ҫитнӗ лайӑх. Ака-сухана тухмалли техникӑна вӗсем хӗллех хатӗрлесе хураҫҫӗ. Кӑҫал ака пилӗк тӗрлӗ техника туяннӑ. Джон Дир 820 хӑй мӗне тӑрать. 5 тонна туяма пултараканскер вунӑ-вуникӗ сехет талккӑшӗнче 18200 гектар ҫӗре вӑрлӑхпа шуратма пултарать. Сӗлӗсӗр чупакан вӗрҫӗнӗ урхамахӗ пирки Андрей Федотов сехечӗпех каласа пама пултарать. Ҫак компьютер тӑрӑх апла пулсассӑн эсир тыр-пул мӗн чухлӗ акнса пынине, виҫисене пӑхса пыма пултаратӑр-и? Веҫех кӑтартать. Бункерта мӗн чул тыр юлнине, норма выҫҫи палӑртнӑ. Кунта привод, ку вентилятор оборотне кӑтартать. Мӗнле оборотпа вентилятор выртӗ, пневматический те вӑрлӑха вӗҫменпе, сывлӑшпа. Ну, ку источник сам мӗнле тулса ларнисен состоянисем кайран кӑтартать. Вӑхӑта хисеплени те пӗлтерӗшлӗ. Вӑрнарсем юр ирӗлнӗ-ирӗлмен ҫӗрсене имҫамлама тухаҫҫӗ. Паянхи куна пирӗн удобрени сапмалли участок кӗрхи тулӑ 1967 гектар. Кашни гектар пуҫне икшер центнер амселитр сапма пӑхса палӑртнӑ. Паянхи куна ӗнтӗ юр ирӗлсе пӗтрӗ. Ҫак халь юлашки вӑхӑтра пӗр кун шӑнтать. Ҫавна пула паян-ыран ӗнтӗ удобрени сапма пуҫласшӑн. Ирхине ӗҫлеме эпир ирхине ирех тул ҫутӑлсанах тухатпӑр шӑнпа. Тӑваттӑра пуҫлатпӑр та, вот ҫав вуннӑ-вунпӗрччен сапатпӑр. Ҫанталӑк ырлӑхӗнчен тухӑҫлӑхӗн 20% кӑна килет. Ытти пӗтӗмпех техника юсавлӑхӗнчен, вӑрлӑх пахалӑхӗнчен тата халӑх ӗҫченлӗхӗнчен. Ҫавӑнпа та ҫуракине тытӑниччен ҫиччӗ виҫсе пӗрре касмаллине манмалла мар терӗҫ ытти районтан килнӗ ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене. Тӗрлӗ культурӑсемпе ӗҫлесе пымалла паян. Пӗр эпир или пурте тырра акатпӑр, тырӑ хаки чакса каять, или пурте ҫӗрулми лартатпӑр, ҫӗрулми хаки чакса каять. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ урпа пирки калас пулсан, урпана выльӑха ҫитерме акса илме пулать. Унсӑр пуҫне пивоваренный те пӗр сӑра туса илме урпа акма пулать. Урпин пахалӑхӗ тӗрлӗрен пулмалла, ҫавӑнпа ӑна та пӑхмалла. Сахӑр кӑшманӗ пирки калас пулсан, вӗсем пирӗн ҫӗршывра нумай сахӑр кӑшманӗ чакса кайрӗ. Тоже унпа иртӗнмеллех тесе калаймӑпӑр. Хӗвел ҫаврӑнӑш пирки калас пулсан, вӑл ҫӗртен те, ҫӗре те сӗре чухӑнлатать. Хӗвел ҫаврӑнӑш хыҫҫӑн ҫӗнӗрен тепре ҫав ҫӗр ҫине ҫаврӑнма 7 ҫул кирлӗ теҫ. Малтанхи йӑнӑшсене шута илсе кӑҫалхи ӗҫ йӗркине тӳрлетме хуҫалӑхсен икӗ-виҫӗ эрне пур-ха. Асӑрхаттарусене еплерех уянине кӗрхи кунсем кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев.